Thaum lub sij hawm uas Tub Tsheej Vaj tus xib fwb tau pom Nkauj Lag lub kib nyiaj los yog lub kib huab tais ntawd tag, ces ua rau Tub Tsheej Vaj tus xib fwb nws paub meej tseeb hais tias Nkauj Lag yuav tsum yog ib tug ntxhais huab tais lawm. Yog li no Tub Tsheej Vaj tus xib fwb thiaj li tau nrog Tub Tsheej Vaj los mus pab thiab cawm Nkauj Lag. Lub sij hawm dhau los mus tsis ntev tom qab no ntxiv xwb, ces tau ua rau Nkauj Lag nws xeev rov qab los. Nws rua muag saib no ua cas nws kuj txawm pw rau ntawm ib lub txaj uas yog nyob rau puag pem qab tsuas. Nws tig loo los mus xam rau tom nws ib sab kuj txawm pom ib tug tub hluas ua hauj lwm fab fo nyob rau tod. Ntsia kiag los mus rau nram ko taw nram hav zog kuj rauv tau ib lub qhov cub ci nplaim daj rhuv nyob rau nrad. Ib puag ncig ntawm qhov chaw uas Nkauj Lag nws rua muag los mus saib pom ntawd, zoo li kuj yog chaw nyob tsis yog chaw so. Tab sis mas thaum no los Nkauj Lag nws kuj tsis paub hais tias xyov tus tub hluas ntawd yog neeg phem los yog neeg zoo, ua cas ho coj Nkauj Lag los mus nyob rau ntawm lub qab tsuas no. Nkauj Lag nws thiaj li txawm phob phob yuav sawv, tab sis ua cas nws mloog zoo nkaus li nws lub cev yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces thaum no los Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm tig loo los mus pom thiab nws saib no Nkauj Lag xeev hnov rov qab los lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li tso plhuav nws tej num tseg, sa lam ncaj qha los mus rau tom Nkauj Lag thiab hais tias, Tus muam, koj twb hnov lawm los? Nkauj Lag kuj txawm tig los mus ntsia ntsia Tub Tsheej Vaj tag, nws tsis hais tsis teb ib los rau Tub Tsheej Vaj li. Tub Tsheej Vaj saib zoo nkaus li Nkauj Lag yuav sawv, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus tuav kiag Nkauj Lag npab, es yuav npaj tsa Nkauj Lag sawv. Nkauj Lag thiaj li rov qab hais tias, Koj yog leej twg, thiab qhov no nyob qhov twg, ua cas koj thiaj li coj kuv los mus rau ntawm no? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Tus muam, koj nyuam qhuav xeev xwb koj los tsis muaj zog thiab, es kuv tsa koj los mus zaum tso, muaj dab tsi kuv mam li piav rau koj mloog. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab Nkauj Lag tsa kiag los mus zaum, ces nws kuj ncaj qha rov qab los mus rau tom lub txee, nws kuj ua tau ib qho kua dis thiab npaj tau ib qho tshuaj tiav tso rau tod lawm thiab. Nws thiaj li txawm muab qhov tshuaj thiab qhov kua dis los mus rau Nkauj Lag haus thiab noj. Thaum no nws thiaj li hais tias, Thov txim nawb tus muam, qhov uas kuv tau coj koj los mus rau ntawm no, kuv los kuj tsis paub xyov koj yog leej twg thiab, tab sis nyob rau tag kis no, kuv tau nqis mus txhom ntsev nyob rau puag nram dej loj nrad, ces kuv txawm pom koj raug dej tshoob los mus xwb, ua rau koj tsis hnov thiab tsis nco qab lawm. Yog li no kuv thiaj li tau coj koj los mus pab thiab cawm nyob rau ntawm kuv qhov chaw so ntawm no xwb. Txawm Tub Tsheej Vaj yuav hais li ntawd rau Nkauj Lag los Nkauj Lag nws yeej tsis tau ntseeg Tub Tsheej Vaj thiab, nyob tsam ib ntsis Tub Tsheej Vaj ho lam yog neeg phem. Yog li thaum no Nkauj Lag nws kuj tsis kam noj Tub Tsheej Vaj cov kua dis thiab haus Tub Tsheej Vaj cov tshuaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Tus muam, koj yuav tsum tau noj cov kua dis thiab cov tshuaj uas kuv ua los mus no thiaj yuav ua rau koj muaj zog, vim twb tau ib hnub los mus no koj twb tsis tau noj dab tsi li. Yog tsis li ntawd ces yuav ua rau koj tus kheej tsis muaj zog, thiab koj los yuav qhia tsis tau rau kuv hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj, es koj thiaj li raug dej tshoob los mus li ntawd. Thaum no los Nkauj Lag nws kuj xav hais tias nyaj tus tub hluas no yuav yog neeg zoo tsis yog neeg phem thiab. Yog hais tias nws yog neeg phem tiag no, tej zaum thaum uas nws coj tau Nkauj Lag los mus txog ntawd, nws yeej muab Nkauj Lag pav Nkauj Lag khi lawm, yeej tsis ua zaub ua mov los mus cawm Nkauj Lag li ntawd. Ces lub sij hawm los kuj dhau los mus zuj zus, Nkauj Lag nws twb tau los mus nrog Tub Tsheej Vaj thiab nws tus xib fwb nkawd nyob tau ob hnub rau puag tim qab tsuas lawm. Thaum no nyob rau nram zej nram zos nram vaj loog, txiv huab tais Nuj Toog nrog rau tub huab tais Nuj Txeeg lawv sawv daws mas yeej nrhiav Nkauj Lag kub siab hlo rau ub rau no. Txhua txhia txoj ncauj ke nkag thiab tawm ntawm lub nroog Vaj Loog Zeb, ces tub rog mas yeej ntsum caij zoo tas zog. Cov neeg uas yuav tawm yuav nkag los mus rau hauv ces tub rog yeej tshawb txhua tus. Tsis tas li ntawd los txiv huab tais Nuj Toog lawv kuj tau tso lawv cov tub rog los mus tshawb nrhiav Nkauj Lag los mus rau txhua txhua lub zos, yeej muab Nkauj Lag tej duab los mus rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws saib thiab xyuas, seb ho puas muaj leej twg tau ntsib pom Nkauj Lag nyob rau qhov twg. Yog hais tias ho muaj tus kheev tau ntsib thiab pom Nkauj Lag nyob rau qhov twg lawm, es coj cov tub rog los mus nrhiav thiab raws tau Nkauj Lag rov qab los no ces, txiv huab tais Nuj Toog tuaj yeem muab nyiaj muab txiaj rau tus tib neeg ntawd kom tsim nyog. Thaum no cov tub rog yeej muab Nkauj Lag cov duab uas lawv kos tau ntawd los mus tseb txhua nro rau txhua lub zej txhua lub zos, kom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws nrog paub nrog pom hais tias Nkauj Lag yog tus zoo li cas tiag. Ces txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd Nkauj Laj thiaj li tau hais rau Tub Tsheej Vaj tus xib fwb hais tias, Xib fwb, suav txij li thaum cov neeg phem ntes thiab coj kuv los mus, es neb ho los mus pab thiab cawm tau kuv los mus no, ces twb muaj kaum tawm hnub no lawm, ua rau kuv nco txog kuv niam kuv txiv heev li. Kuv tsis paub hais tias xyov tam sim no nyob rau nram zej nram zos lawv ho txhawj xeeb txog kuv npaum li cas lawm thiab. Yog li ntawd xib fwb, thov Tub Tsheej Vaj neb pab xa kuv rov qab mus rau nram vaj loog puas yuav tau? Thaum uas Nkauj Laj hais li rau Tub Tsheej Vaj tus xib fwb tag, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Yog kawg xib fwb, Nkauj Laj los twb los mus nrog wb nyob tau ob peb hnub no lawm, tsis paub hais tias xyov nyob rau nram zej nram zos txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd txhawj xeeb txog Nkauj Laj npaum li cas. Yog li no thov koj cia kuv xa Nkauj Laj rov qab mus rau puag nram vaj loog, kuv los kuj xav mus pom seb lub nroog vaj loog zeb ntawd loj thiab zoo nkauj npaum li cas thiab. Thaum no tus xib fwb thiaj li xav xav ib nyuag pliag zoj, nws thiaj li teb rov qab rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Laj nkawd hais tias, Me tub thiab me ntxhais, raws li qhov uas neb tau hais los mus rau kuv ko yeej tau kawg, tab sis mas txoj ncauj kev yuav mus qhov no rau puag nram lub nroog vaj zeb mas nws deb heev li thiab yog ib qho uas tsis yooj yim kiag. Neeg phem tub sab tub nyiag los muaj coob muaj ntau, ho dab tsov los hlob hlob kawg nkaus. Me Tub Tsheej Vaj, kuv tej khawv koob txuj ci feem ntau ces kuv twb yeej tau muab nthuav qhia rau koj tag lawm, tab sis mas yeej tseem tshuav qee txoj thiab, tshuav cov khawv koob txhawb zog kuv tseem tsis tau qhia rau koj. Tos kuv ho tsis tau qhia rau koj los vim yog koj tseem loj tsis tau tiav txiv. Cov khawv koob thiab tes taw txhawb zog no tom qab thaum koj kawm tag lawm, yuav ua rau koj muaj dag muaj zog heev li. Koj muaj tsab peev xwm los mus tawm tsam tau dab tsov, dab zaj, dab hma. Cov uas luag yeej loj dua koj lawm deb los koj yeej muaj tsab peev xwm los mus tawm tsam thiab tua tau lawv tag. Cov khawv koob txuj ci no yog yuav kom zoo qhia rau koj tiag tiag mas yuav tsum tom qab thaum koj muaj hnub nyoog 25 xyoo rov saud lawm mam li qhia rau koj, es koj kawm tag mas koj thiaj yuav tswj tau koj tus kheej. Vim cov khawv koob txuj ci no yog ib co khawv koob txuj ci uas muaj zog heev li. Thaum uas koj kawm tau tas lawm, koj tsis zoo lam yuav los mus ntaus neeg ua dog ua dig. Txawm koj ntaus ib nrig xwb los yeej ua rau tus tib neeg ntawd tuag tau, yog hais tias koj tseem tsis tau txawj yoog koj lub zog yoog koj cov khawv koob, thiab koj los yeej yuav tsis zoo los mus kov me nyuam yaus tib yam nkaus. Me nyuam yaus no lawv txoj sia haj yam me. Tej zaum koj hais tias koj tawb xwb los koj tawb tau nchav zog ces twb ua rau lawv tuag tau lawm. Tab sis li cas los me ntxhais Nkauj Laj nws yeej yog ib tug ntxhais huab tais, nws yeej yuav nrog tsis tau wb nyob rau ntawm no. Koj yeej yuav tau xa nws rov qab mus rau nws zej nws zos nws vaj nws tsev xwb mas thiaj li tag. Me tub, yog li no cia xib fwb mam li nthuav qhia cov khawv koob txhawb zog ntawd rau koj. Tab sis cov khawv koob no yuav tau kawm thaj tsam li ntawm peb lub hlis ntawd mas koj thiaj li yuav kawm tiav. Yog thaum koj kawm tiav lawm mas xib fwb thiaj li yuav cia koj xa me ntxhais Nkauj Laj rov qab mus rau puag nram vaj loog nawb. Me ntxhais Nkauj Laj, uas yog li ntawd no koj puas yuav pom zoo thiab? Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Laj nkawd kuj txawm tig los mus sib sib ntsia. Nkauj Laj thiaj li teb rov qab rau tus xib fwb hais tias, Xib fwb, txawm yog li ko los kuv yeej pom zoo kawg. Tsuav kom Tub Tsheej Vaj nws kawm tau koj tej khawv koob txuj ci, es kom nws xa kuv mus thiab nws rov qab los los nws thiaj li mus dawb los huv tsis ntsib teeb meem dab tsi xwb. Thaum uas Nkauj Laj teb li rau tus xib fwb tag, ces tus xib fwb kuj txawm ncaws ncaws hauv, nws thiaj li hais tias, Me Tub Tsheej Vaj, yog hais tias me ntxhais Nkauj Laj los nws twb hais li ntawd lawm thiab no ces koj kav tsij los mus npaj, es kuv mam li nthuav qhia kuv tej khawv koob txuj ci rau koj ntxiv. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tau nws tus kheej. Yog li no nws tus xib fwb thiaj li rau siab ntso rov qab los mus nthuav qhia cov khawv koob txuj ci txhawb dag txhawb zog rau Tub Tsheej Vaj ntxiv. Tub Tsheej Vaj nws kuj rau siab ntso kawm los mus tau ib lub hlis txwm nkaus tom qab no ntxiv. Txawm nyob los mus rau ib tag kis tshiab ntawd ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, koj twb kawm los mus tau ib lub hlis txwm nkaus no lawm. Kuv ntsia los koj yeej kawm tau zoo, kawm tau ceev heev li thiab. Yog li no koj sim los mus sim rau kuv saib seb koj kawm los mus tau ib hlis no koj lub dag lub zog loj npaum li cas lawm. Thaum tus xib fwb hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm ncaj qha los mus txog ntua rau nram kwj ha nram cov hav tsawb. Cov khawv koob uas txhawb dag txhawb zog no mas tsuas yog ua rau puag hauv nruab siab xwb na. Thaum koj yuav siv los mus tawm tsam nrog koj tus yeeb ncuab los puas yog koj yuav siv los mus ntaus ib yam dab tsi, ces koj txheev tsuag tsuag hauv siab tag nrho ces koj cia li xuas tib nrig los mus xwb. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab. Nws xuas tib nrig los mus rau ib tug tsawb liab luaj nkaus li ncauj kawm ntag, teb rau tus tsawb liab ntawd tshab plaws rau sab tod. Muaj plaub tsib tug tsawb sawv sib lawj lia ntawm tus tsawb liab ntawd rau puag nrad thiab, ua rau plaub tsib tug tsawb liab ntawd los nrov pig pooj tshab zom zaws. Ces cov tsawb no mam li vau nrov vij vaj tag nrho rau nram kwj ha lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li ncaj qha los mus txog rau pem toj zog pem no, muaj ib tug ntoo luaj nkaus li tog nyob rau pem no. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob hauv nruab siab tag nrho. Nws xuas tib nrig los mus rau tsob tsab ntoo ntawd ua rau nrov phooj. Tsob ntoo ces co ua zog txoog ho nplooj ntoo poob zeeg ntshaws nrov rhij rhuaj saud los mus. Qhov uas nws xuas tib nrig los mus rau ntawd ces ua rau tawv ntoo tev tag, ho tsob ntoo ntawd mlo tob kiag ib qho rau hauv thaj tsam li 2 nti ntawd ntag, ua rau tsob ntoo thiaj li co ua zog txoog li ntawd. Thaum no tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, li ko xwb tau lawm, nce los pem no. Thaum uas Nuj Sis Loob nws nce rov qab los mus txog rau pem tus xib fwb, xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, raws li kuv saib xwb mas koj lub zog khawv koob yeej muaj zog kawg lawm thiab, tab sis mas li ko xwb tseem tsis tau txaus na. Kav tsij rau siab ntso los mus kawm ob lub hlis tom ntej no ntxiv. Thaum twg yog koj ntaus tsob ntoo nram ko lov lawm, mas thaum ntawd koj thiaj li yuav kawm tiav. Thaum tus xib fwb hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws kuj hais tias, Ua li ntawd los mas xib fwb, cia kuv mam li rau rau siab rov qab los mus kawm dua. Tub Tsheej Vaj kuj rau siab ntso rov qab los mus kawm tau ib lub hlis txwm nkaus tom qab ntxiv thiab. Thaum no Tub Tsheej Vaj twb kawm los mus tau ob lub hlis lawm. Tus xib fwb thiaj li rov qab hais tias, Me tub, koj twb kawm los mus tau ob lub hlis no lawm. Yog li hnub no sim rov qab los mus sim koj tej txuj rau xib fwb saib seb. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas xib fwb, cia kuv mam li mus sim rau koj saib seb zoo li cas. Tub Tsheej Vaj thiaj li ncaj qha rov qab los mus txog rau nram kwj ha hav tsawb. Nws txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab, xuas tib nrig hwj huaj los mus rau ib tug tsawb liab luaj nkaus li ncauj kawm dua thiab, los mus nrov phooj rau tus tsawb liab ntawd tshab plaws rau sab tod ua rau plawv tsawb txawm lug dhia dawb pes vog. Muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm tus tsawb liab nyob rau nram hav thiab, ua rau 10 tawm tus tsawb liab ntawd ces tawg nrov phij phooj vau nrov rig ruag los mus rau hauv kwj ha tag nrho lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li nce kiag rov qab los mus rau pem tsob ntoo uas lub hli tas los no nws ntaus. Tub Tsheej Vaj rov qab txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab. Nws nqus nrig zog tib nrig hwj huaj tom no los mus teb rau tsob ntoo ntawd, ua rau nws lub nrig ploj ntais tag nrho rau hauv plawv lawm. Tsob ntoo ntawd ces co ua zog txoog yuav luag lov, ua rau nplooj hmab nplooj ntoo ceg khaub ceg tsuag ces ntshua poob nrov rhij rhuaj saud los mus. Thaum no nws thiaj li thau kiag nws lub nrig tawm plaws hauv los. Tos kiag lub qhov dub nciab ploj ntais rau hauv plawv ntoo lawm ntag, tab sis mas tsob ntoo tseem tsis tau lov thiab, vim hais tias nws lub zog muaj zog tsis tau txaus. Ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, li ko xwb tau lawm, nce rov qab los mus rau pem no. Thaum uas Tub Vaj nce ncaj qha rov qab los mus txog rau pem, nws thiaj li hais tias, Xib fwb, koj saib kuv tej txuj zoo li cas lawm xwb? Tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub, koj yeej muaj zog thiab siv tau zoo kawg lawm, tab sis mas koj lub zog tseem tsis tau txaus na. Yuav tau rau siab ntso kawm txuas ntxiv thaj tsam li ib lub hlis tom ntej no ntxiv, es mam li rov qab los mus sim dua seb zoo li cas. Thaum uas tus xib fwb hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li ua li tus xib fwb hais, rau siab ntso rov qab los mus kawm dua lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Laj, thaum twg Tub Tsheej Vaj nws khoom zog los nws kuj los mus nthuav qhia tej khawv koob txuj ci, kev tua ntaj, kev sib ntaus sib tua uas nws tau kawm ntawm tus xib fwb los rau Nkauj Laj thiab. Txhawm rau qhov kom Nkauj Laj nws muaj zoo tes taw txuj ci tshaj qub tuaj, es kom thaum mus ntsib neeg phem ntsib dab ntsib tsov los Nkauj Laj thiaj yuav muaj tsab peev xwm tiv thaiv thiab saib xyuas tau nws tus kheej. Ces Nkauj Laj thiab Tub Tsheej Vaj nkawd kuj tau rau siab ntso los mus kawm tes taw txuj ci tau ib lub hlis txwm nkaus tom qab no ntxiv. Thaum no Tub Tsheej Vaj nws twb los mus kawm tau peb lub hlis txwm nkaus kiag lawm. Nyob rau ib tag kis tshiab ntawd tus xib fwb thiaj li rov qab hais tias, Me tub, tam sim no xib fwb tej khawv koob txuj ci ces xib fwb yeej tau muab nthuav qhia rau koj tag nrho huv si lawm. Yog li no yuav txawj thiab tsis txawj los nyob rau ntawm koj lawm xwb nawb. Es koj ho rov qab mus sim rau xib fwb saib seb koj lub zog loj npaum li cas lawm. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb, cia kuv mam li rov qab mus sim rau koj saib seb zoo li cas. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm khiav sa lam ncaj qha rov qab los mus txog rau nram kwj ha hav tsawb. Nws txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab nqus nrig zog, xuas tib nrig hwv huaj los mus rau ib tug tshawb liab luaj nkaus li ncauj kawm dua thiab, los mus teb rau tus tsawb ntawd txawm txuas tshab plaws rau sab nrad. Cov tsawb uas nyob rau sab nrad ces tuaj cuag ntiv tes ntom nkwb nkaus rau puag nram ub lawm xwb. Ho los mus teb rau cov tsawb uas nyob rau sab nrad ces tawg nrov nphij nphooj txawm txuas plawv tsawb dhia liab pes vog rau ub rau no, ua rau koog hav tsawb ntawd muaj thaj tsam li 20 tawm 30 tus tsawb liab, ces dam nrov khij khuaj rau puag hauv kwj ha, ua rau kwj ha tho log rau puag hauv ub lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li nce kiag hauv kwj ha rov qab los mus txog ntua rau pem tsob tsab ntoo qub. Nws rov qab xuas tib nrig los mus rau tsob ntoo ntawd teb tshab plaws rau sab tod, ua rau tawv ntoo dhia dawb pes vog rau ub rau no. Tsob ntoo ntawd dam nrov nkij nkuaj vau nrov rig ruag rau puag hauv kwj ha lawm thiab. Nws ho txav zog los mus rau pem toj, muaj ib tug nyob rau pem no thiab. Rov qab txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab, nqus nrig zog, xuas tib nrig hwv huaj los mus rau tus tsab ntoo uas luaj nkaus li ncauj kawm ntawd, ua rau tawg nrov nphooj, lub hauv paus ntoo ntawd ces tawg dhia dawb pes vog rau ub rau no, tshab plaws rau sab tod tawv ntoo dhia dawb pes vog, ua rau tsob ntoo ntawd cia li vau nrov rig ruag rau puag hauv kwj ha lawm thiab. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li mam nce kiag hauv rov qab los mus. Tus xib fwb thiaj li hais tias, Me tub ceev faj nawb. Nyob kiag rau ntawm tus xib fwb xub ntiag mas kuj txawm muaj ib co pob zeb pob tsuas luaj lauj kaub luaj tais luaj phaj, thaj tsam li 10 tawm lub txawb nplawg ntias rau ntawd. Tus xib fwb thiaj li tib ncawg taw ua rau ib lub pob zeb pob tsuas luaj nkaus li lauj kaub, ya nrov fwj ncaj qha pem dub lus los mus rau Tub Tsheej Vaj lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li xuas tib nrig los mus rau lub pob zeb ntawd ua rau tawg nrov poog co pa lug, lub pob zeb ntawd ces tawg ntsoog ntxaws dhia dawb vog rau ub rau no. Tus xib fwb thiaj li rov qab xuas ob peb ncawg taws ua rau ob peb lub pob zeb pob tsuas ya ncaj qha dub nciab pem tuaj lawm thiab. Tub Tsheej Vaj ho rov qab xuas ob peb nrig los mus txais, ua rau cov pob zeb pob tsuas ntawd ces yeej tsis muaj ib lub twg los mus raug Tub Tsheej Vaj, yeej tsis muaj ib lub twg uas nws yuav ntaus tsis raug es ya dhau rau sab nrad li, yeej raug nws muab ntaus tawg tas. Thaum no tus xib fwb thiaj li txawm npuaj npuaj teg thiab hais tias, Me tub, yuav li ko xwb tau lawm, nce los pem no. Tub Tsheej Vaj thiaj li mam nce ncaj qha los mus txog rau pem tus xib fwb. Tus xib fwb thiaj li txawm los mus npuaj Tub Tsheej Vaj xub pwg thiab hais tias, Me tub, koj ua tau zoo heev li, zoo nkaus li tseem ua tau zoo tshaj xib fwb lawm thiab. Hnub no koj kawm tiav lawm tiag, xib fwb nrog koj zoo siab ntau nawb. Nkauj Lag los nws kuj nyob ib sab ntawd thiab. Nkauj Lag thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Tij laug, koj kawm tiav lawm tiag, nrog koj zoo siab nawb. Koj mas muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij tshaj plaws li. Txij li hnub no mus lawm yav tom ntej ces txawm yuav mus ntsib neeg phem tub sab tub nyiag, ntsib dab ntsib tsov, ntsib ntxoog los xij, yog muaj koj nrog nraim kuv sawv ntawm kuv ib sab lawm ces yeej yuav tsis muaj dab tsi muaj tsab peev xwm los ua phem tau li cas rau kuv li lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm luag luag, nws thiaj li hais rau Nkauj Lag nrog rau nws tus xib fwb hais tias, Nkauj Lag, ua koj tsaug ntau nawb, qhov uas muaj koj txhawb dej siab rau kuv los mus tas li. Xib fwb, koj los tib yam nkaus, ua koj tsaug ntau, qhov uas koj tau ua lub siab ntev nthuav qhia koj tej khawv koob txuj ci los mus rau kuv, puag thaum uas kuv tseem yau yau los mus txog rau niaj hnub tam sim no, es kuv thiaj li muaj hnub no. Xib fwb, koj zoo tam nkaus li kuv niam kuv txiv, koj zoo tam nkaus li lub ntuj daim av, tas li lub hnub ci rau kuv pom kev mus lawm yav tom ntej. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha mus kom tag ib txhis. Ces tus xib fwb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas me tub, xib fwb los yeej saib koj zoo tam nkaus li yog xib fwb ib tug tub thiab. Xib fwb ces tsuas suav hnub suav hmo laus zuj zus lawm xwb, tsis paub hais tias xyov xib fwb yuav nyob mus txog rau hnub twg. Yog li no xib fwb tej khawv koob txuj ci yam twg xib fwb paub xib fwb txawj, ces xib fwb yeej tau muab nthuav qhia rau koj tas lawm. Nco ntsoov hais tias yus yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci lawm, yuav ua dab tsi los ua twb zoo saib twb zoo xyuas, xyuam xim thiab ua neeg txim txiaj nawb mog. Lub teb lub chaw sawv daws thiaj li yuav huab hwm, thiaj li yuav mus tau nrog tsoom nom tsoom tswv, tsis txhob ua neeg phem tub sab tub nyiag os mog. Lawv sawv daws kuj txawm los mus sib tham li ntawd tag, ces Nkauj Lag los nws kuj los mus npaj tau hmo lawm thiab. Tom qab thaum uas lawv noj hmo tag, tus xib fwb thiaj li rov qab hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Me tub, tam sim no los koj twb kawm tiav tej khawv koob txuj ci tas lawm, ces txog lub sij hawm uas koj yuav xa me ntxhais huab tais los yog me ntxhais Nkauj Lag rov qab mus rau puag nram vaj loog mus cuag nws niam nws txiv lawm nawb mog. Es hmo no ces neb kav tsij npaj neb tej khoom tej nra es tag kis pom kev neb thiaj yuav tau sawv kev mus. Tab sis mas me tub, xib fwb tsis tau hais qhia rau koj, ua ntej thaum koj txiv txoj sia yuav tu, nyob rau hnub ntawd koj txiv tau coj koj los mus rau xib fwb. Koj txiv nws kuj tseg tau nws ib qho khoom rau koj thiab, tab sis mas vim koj tseem yau es xib fwb thiaj li tsis tau coj koj mus muab. Li cas los kaj ntug tag kis koj twb yuav xa me ntxhais Nkauj Lag rov qab lawm, ces xib fwb qhia koj mus muab koj txiv qhov khoom ntawd rau koj tau nqa taug kev, thiaj li tau coj los mus pab thiab tiv thaiv koj tus kheej nawb mog. Koj txiv qhov khoom ntawd xib fwb tau muab coj mus cia rau paub tim lub roob ntse hau lawm, uas yog ntsia ntsoov los mus rau puag hauv tus hauv dej peb ceg. Yog hais tias thaum koj mus txog rau puag tim lub roob ntse hau lawm, ces koj ntsia los mus rau puag pem laj roob yuav pom muaj ib lub pob zeb loj loj tas zog. Lub pob zeb ntawd yuav luag luaj li ib lub me nyuam tsev, yog ua daj ntshe yuav muaj thaj tsam li plaub tsib dag los yog tsib rau dag ntawd ntag. Koj txiv qhov khoom ces xib fwb muab cia rau hauv lub qab pob zeb lawm nawb, es koj los mus thawb kom tau lub pob zeb ntawd koj thiaj yuav pom koj txiv qhov khoom. Thiab tom qab thaum uas koj los mus muab tau koj txiv qhov khoom tas lawm, ces neb yuav tsum tau nqis los mus rau puag hauv tus hauv dej peb ceg, es los mus saib koj niam thiab koj txiv nkawd ob lub ntxa tas tso neb mam li mus nawb. Koj niam thiab koj txiv nkawd ob lub ntxa, xib fwb muab faus kiag rau ntawm tus hauv dej peb ceg, uas yog muaj ib tsob ntoo paj loj loj tas zog. Lub caij no koj mus ces tab tom tsob ntoo paj ntawd tawg paj nra paug rau ub rau no ntag. Koj nyob pem no ntsia tuaj mus yog tsob ntoo paj nyob rau qhov twg ces ncaj qha mus rau qhov ntawd. Ob lub ntxa uas nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo paj, lub sab laug yog koj niam ho lub sab xis yog koj txiv nawb. Es mus saib nkawd tag tso neb yuav mus rau nram vaj loog los neb mam li mus. Thaum tus xib fwb hais li rau Tub Tsheej Vaj tag ces nws thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas xib fwb, cia tag kis yog Nkauj Lag wb mus no wb mam li ua li koj hais. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum twb tsis tau pom kev, Nkauj Lag twb sawv los mus npaj tshais lawm. Nkauj Lag nws npaj tau tshais tiav tag ces tab tom pom kev dawb vog. Yog li lawv thiaj li tau los mus noj tshais ua ke ua ntej thaum Tub Tsheej Vaj nws yuav xa Nkauj Lag rov qab mus rau puag nram vaj loog. Tom qab thaum uas noj tshais tag, ces Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd kuj khuam kev leej ib pob khaub ncaws nrog rau ib pob mov su, maj nroos sawv kev tsees ncaj qha los mus lawm. Nkawd kuj los mus lawm zog tau ib hnub ib hmos txwm nkaus tom qab no ntxiv, nkawd mam li los mus txog rau paub tim lub roob ntse hau. Thaum uas nkawd nyob rau nram taw roob no ntsia los mus rau puag pem laj roob, ces pom muaj ib lub pob zeb dawb lias nyob rau puag pem tiag lauj. Nkawd thiaj li nce nram no los mus txog rau puag pem laj roob. Lub pob zeb ntawd mas loj kawg nkaus li, yuav luag luaj li ib lub me nyuam qua tsev. Tub Tsheej Vaj los mus ncig ncig lub pob zeb ntawd tag, o, ua cas lub pob zeb no yuav loj tag npaum li no, es yuav ua li cas kuv thiaj yuav thawb tau lub pob zeb no txav lauj? Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm hle kiag nws pob nra cev kiag rau Nkauj Lag thiab hais tias, Nkauj Lag, koj pab tuav kuv pob nra no es koj txav los mus tuaj rau pem toj pem, tso cia kuv sim los mus thawb seb thawb puas tau lub pob zeb no txav. Nkauj Lag thiaj li hais tias, Tij laug, lub pob zeb ko loj tag npaum li ko, koj ib leeg xwb ntshe yuav thawb tsis tau, es cia kuv los mus pab koj thiab wb ob leeg thawb seb thawb puas tau. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Tsis ua li cas Nkauj Lag, cia kuv sim thawb ua ntej tso seb puas tau. Yog hais tias kuv thawb tsis tau no cia koj mam los pab kuv. Ces Nkauj Lag thiaj li txawm txais nkaus tau Tub Vaj pob khaub ncaws, nws kuj txav zog los mus tuaj pem toj. Tub Tsheej Vaj thiaj ho txav kiag los mus rau nram lub pob zeb. Nws txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nws nruab siab. nws txawm los mus tuav nkaus tau lub pob zeb ntawd tib thawb tib ntiag, ua cas txawm hnov lub pob zeb ntawd ua zog co nto swb zog rau nram hav lawm ntag. Nws kuj muaj siab hlo, nws paub hais tias zaum no nws thawb tau lub pob zeb lawm lauj. Nws thiaj li rov qab los mus tib ntiag tib thawb, ua rau lub pob zeb ntawd swb nro zawg rau puag nram ub lawm. Nws mam rov los mus saib ntawm qhov puag ta lub pob zeb nyob no txawm pom khoob ib lub qhov dub lus rau hauv. Nws ua twb zoo xauj ces zoo nkaus li pom muaj ib daim khaub hlab nyob rau hauv thiab. Nws thiaj li cev loo tes los mus tuav nkaus rub rhe no ua cas hnyav ncawv. Thaum uas nws rub tau los muab daim khaub hlab tshem tawm, ces txawm yog ib rab ntaj. Rab ntaj no yog ib rab ntaj thawj tub rog uas tau ntau xyoo dhau los mus ntawd lawm, txiv huab tais Tub Xob tau muab rau Tub Tsheej Vaj txiv uas yog Vaj Yim Leej. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws muab tau nws txiv rab ntaj los lawm, ces nws mam li rov qab mus thawb lub pob zeb los mus nyob rau qhov qub dua. Lub sij hawm no ces lub hnub twb dai ncuv rau puag tim npoo roob lawm thiab lauj. Yog li no Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd mam li nqis rau puag saum laj roob saud los mus rau puag hauv tus hauv dej peb ceg. Thaum nkawd nqis los mus txog rau hauv, nkawd saib los mus rau pem hauv dej pem taw roob, ces txawm pom tsob ntoo paj uas tus xib fwb hais nyob rau pem tiag lauj. Lub caij no tab tom tsob ntoo paj ntawd tawg paj nra paug liab vog, hnov me kab me ntsaum me nas me noog mas quaj ntshoo nrooj kho siab zim puag pem tuaj. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Lag, tsob ntoo paj pem ntxim li yuav yog tsob uas xib fwb hais lawm, cia wb mus rau pem seb zoo li cas. Ces Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd thiaj li txawm ncaj qha los mus txog ntua rau pem hauv paus ntoo. Nyob rau saum tsob ntoo paj saud mas me nas me noog me kab me ntsaum ces los mus hau paj nqus zib, mas dhia ua rau ceg khaub ceg ntoo ces rawv nrwb nris rau ub rau no. Zoo nkaus li cov nas cov noog ntawd mas yeej lom zem xauv npo tas li xwb. Nkawd ho mam ntsia kiag los mus rau tom lub hauv paus ntoo, ces muaj ob lub ntxa nyob rau tod tiag lauj. Tab sis ob lub ntxa no ces ntsaum kab rwg los mus xwv av rau, mas rhais los mus ua ob lub pov toj loj loj tas zog li lawm. Nyob tom no ntsia tuaj mus ces zoo nkaus li yog ob lub pov toj daj rhuv av nco lawm xwb. Nkawd thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm ob lub ntxa. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj los mus saib saib tag, nws twb tsis paub xyov puas yog ntxa lawm lauj, vim rau qhov hais tias loj heev li. Koj saib ces zoo nkaus li yog ob lub pov toj lawm xwb. Cov av ces daj rhuv nco lawm twb los mus txhub lub niag hauv paus ntoo ntawd tag. Tub Tsheej Vaj los mus saib saib lub sab tom no tag ho mus saib saib lub sab tod, ho rov qab xam ncig pes lees rau ib puag ncig ntawd los yeej yog hav zoov ntsuab xwb xiab tsis muaj ntoo paj li lawm. Ntoo paj ces tsuas yog muaj tib tsob no xwb. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li hais rau Nkauj Lag hais tias, Ab Nkauj Lag, tej zaum ob lub no yuav tsum yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob lub ntxa lawm. Tab sis mas ntshe tau ntau xyoo dhau los mus no es ntsaum kab rwg tuaj xwv av rau lawm xwb, wb saib thiaj zoo nkaus li yog ob lub pov toj. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj mam li los mus quaj lauj, los mus quaj quaj rau ib lub tag ho los mus quaj quaj rau ib lub. Tus xib fwb yeej qhia hais tias lub uas nyob rau sab laug sab nram qab ntoo nrad mas yog nws niam lub, ho lub uas nyob rau sab xis pem qaum ntoo pem mas yog nws txiv lub. Tub Tsheej Vaj kuj los mus quaj quaj plhws plhws ib lub dhau ib lub. Thaum nws los mus saib nws niam thiab nws txiv ob lub ntxa tag ces thaum no twb tsaus ntuj lawm lauj, lub hnub twb poob kiag rau puag tim npoo roob lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Lag, tsaus ntuj lawm, ces cia hmo no wb nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw ib hmo rau ntawm no, es kaj ntug tag kis tso wb mam li sawv kev mus. Ces Tub Tsheej Vaj kuj txawm los mus ua tsuag tsuag tau ib lub me nyuam tsev pheej suab los yog ib lub me nyuam tsev nplooj tsawb nyob rau nram qab ntoo nram ntug dej nrad. Nyob rau hmo no nkawd kuj tau los mus pw ib hmos ua ke nyob rau ntawd. Hmo no Tub Tsheej Vaj kuj tau ib tug dab ntub npau suav hais tias, ua cas nws txawm pom nws niam thiab nws txiv los. Nws niam thiab nws txiv nkawd kuj txawm ncaj qha rau pem taw roob pem los. Thaum los mus txog rau ntawm nws mas nws twb tsis paub hais tias yog nws niam nws txiv, vim hais tias nws niam nws txiv mas yeej tau tuag tso nws tseg lub sij hawm puag thaum uas nws tseem me me, puag thaum nws yau yau, nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li tsib rau lub hli ntawd lawm xwb. Thaum uas nws niam nws txiv ncaj qha los mus txog rau ntawm nws, ces nws niam nws txiv kuj hais tias, Me tub, yog koj sav, ua cas ntev tag npaum li no es koj mam li tuaj saib wb, koj mam li tuaj txog rau ntawm ko? Wb ces yog koj niam koj txiv los mas. Thaum Tub Tsheej Vaj hnov dheev nkawd hais li, ces Tub Tsheej Vaj mam li paub hais tias nkawd yog nws niam nws txiv. lawv cov me niam txiv tub kuj txawm los mus sib tham ib nyuag pliag zog los mus sib qawg quaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas neb twb tseem muaj txoj sia nyob thiab neb nyob rau ntawm no xwb, es cas neb tsis qhia kuv li? Cas neb tsis los mus tos kuv coj kuv mus saib neb li? Neb cia kuv nrog xib fwb nyob xwb los yeej zoo kawg, tab sis mas neb puas paub hais tias kuv nco neb npaum li cas? Txhua txhua zaus thaum kuv nco neb mas kuv yeej quaj twj ywm ntsia lub ntuj daim av xwb, vim kuv xav hais tias ntshe neb tsis muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Kuv niam thiab kuv txiv, hnub no peb twb rov qab sib ntsib lawm, thov neb coj kuv mus nrog neb nyob, thiab neb ho nyob rau qhov twg? Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm quaj quaj thiab hais li rau nws niam nws txiv. Ces nws niam nws txiv thiaj li hais tias, Me tub, tsis txhob quaj, li cas los hnub no koj twb nrhiav tau wb lawm. Cia wb mam li coj koj mus saib peb lub zos. Peb lub zos nyob rau puag pem taw roob pem os. Nkawd kuj txawm taw tes li ntawd rau Tub Tsheej Vaj. Ces ua cas tos nco Tub Tsheej Vaj lawv kuj txawm mus tshwm kiag rau ib lub zos. Tub Tsheej Vaj saib mas lub zos ntawd yog ib lub zos uas loj kawg nkaus li lawm. Nyob rau puag tim ntug zos no ntsia los mus rau hauv lub zos, yeej ib ncua muag ploj ntais rau pauv pem ub. Vaj tse mas ntsa wb iab, niam txiv laj mej pej xeem mas nchuav ntws vam meej kawg nkaus li. Tub Tsheej Vaj niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, wb lub zos ces yog lub no ntag, thiab koj txiv ces txawm yog tus tswv zej tswv zos nyob rau hauv lub zos no. Ces nkawd thiaj li txawm coj Tub Tsheej Vaj los mus saib nkawd tej vaj tse. Thaum los mus txog rau puag pem nkawd lub tsev, Tub Tsheej Vaj saib ces nws niam thiab nws txiv nkawd lub tsev mas yog ib lub uas zoo dua ntais, muaj txog ob peb tshooj rau puag saum ub lawm. Tej ntsa vaj ntsa tsev ntawd mas xov ntsa zeb ntsa tsua zoo zoo tas zog, ci hob ci npuaj xwb. Nkawd thiaj li hais tias, Me tub, lub tsev no ces yog koj niam wb lub ntag. Hnub no koj twb tuaj txog vaj txog tsev lawm ces los wb coj koj mus rau hauv tsev. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm nrog nws niam thiab nws txiv nkag kiag los mus rau hauv nkawd lub tsev, los mus saib ib qho rau ib qho. Lawv cov niam txiv tub rov qab los mus nyob tham pem ib nyuag pliag zoj xwb, ua cas nws niam nws txiv txawm sis rov qab hais rau nws hais tias, Me tub, twb txog lub sij hawm caij nyoog lawm, ces koj niam wb tsuas tos koj los mus saib lub tsev ib nyuag pliag li no xwb nawb, es yuav xa koj rov qab, koj yuav nyob tsis tau rau ntawm no. Yog hais tias hnub twg koj ho muaj kev nyuaj siab ntsim plawv xav tau kev pab no ces koj hu txog wb, wb mam li los mus pab koj xwb, es wb yuav xa koj rov qab, koj nyob tsis tau rau ntawm no. Thaum no Tub Tsheej Vaj kuj txawm quaj quaj tas zog, nws kuj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ntev tag npaum li no es kuv mam li tuaj nrhiav tau neb. Yog li no thov neb cia kuv nrog neb nyob thiab los mas, kuv twb tsis tau xav mus li. Los nkawd kuj hais tias, Tsis tau me tub, wb yeej xav cia koj nrog wb nyob rau ntawm no kawg nkaus, tab sis vim yog hais tias koj nyob tsis tau, koj tseem tshuav koj lub luag hauj lwm yuav mus leg yuav mus ua. Yog li no koj tsis txhob nrog wb nyob rau ntawm no, es kav tsij mus ua koj lub luag hauj lwm kom tiav tso. Nco ntsoov koj txiv wb cov lus nawb, yog hnub twg koj xav tau kev pab ces hu txog wb, wb mam li los mus pab koj. Tub Tsheej Vaj kuj quaj quaj tas zog, nws tsis kam los mus li. Tab sis ua cas tos nco ces nws cia li tsim dheev los mus lawm. Nws mam li ua tib zoo mloog no yog nws ua dab ntub npau suav xwb. Nws hnov nws sab plhu ntub ntsuav, nws cev loo tes los mus xuas ces kua muag ntws si. Nws ho mam ua tib zoo mloog ces twb pom pom kev, twb hnov me kab me ntsaum me nas me noog rov qab quaj ntshoo nrooj rau saum tsob ntoo paj tuaj lawm. Nws mam li sawv tsees los mus zaum, nws saib no Nkauj Lag twb ua tau tshais tiav tag lawm. Ces thaum nws sawv los mus lawm, Nkauj Lag thiaj li hais tias, Tij laug, koj twb sawv lawm los? Yog koj sawv lawm no ces los mus ntxuav muag wb noj tshais tso wb yuav maj mus. Tab sis ua cas Nkauj Lag saib zoo nkaus li Tub Tsheej Vaj kuj txawm quaj quaj tas zog. Ces Nkauj Lag thiaj li txawm rov qab txav zog los mus rau pem Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Tij laug, yog koj tu siab dab tsi ua cas koj ho quaj quaj na? Nkauj Lag thiaj li cev loo tes los mus so zog Tub Tsheej Vaj kua muag thiab hais tias, Qhia rau kuv seb yog ua cas. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab Nkauj Lag, tab sis mas twb yog kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg nkaus, es kuv thiaj li quaj xwb os. Nkauj Lag thiaj li rov qab hais tias, Tsis txhob quaj mas, txawm hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tau tag lub neej txoj sia lawm los yeej tseem tshuav nkawd ob tug ntsuj duab ntsuj plig, yeej yuav nyob nrog nraim koj tiv thaiv pov hwm pov yawm koj. Yog li no tsis txhob quaj lawm, Yog koj quaj quaj li ko ces ntshe yuav ua rau koj niam thiab koj txiv nkawd ntxhov ntxhov siab thiab. Yog li no kav tsij sawv los mus npaj es wb noj tshais tso, kuv twb ua tau tshais tiav lawm. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li mam sawv los mus ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw, nkawd mam li los mus noj tshais. Nyob rau tag kis no kuj yog tag kis tshiab lawm tom qab thaum nkawd noj tshais tag, ces nkawd yuav tau sawv kev rhais chaw los mus rau thaj chaw tshiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li tau los mus hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, Nkauj Lag wb tsuas los mus saib neb li no xwb. Hnub no wb yuav sawv kev mus rau puag nram lub nroog Vaj Zeb. Yog li no thov neb ho los mus coj wb kev, pab tiv thaiv pov hwm pov yawm wb, kom wb mus dawb mus huv, kom tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug ntsib mob ntsib nkeeg nawb. Tub Tsheej Vaj nws los mus hais li rau nws niam thiab nws txiv tag, ces Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd kuj txawm los mus khuam kiag nkawd ob pob khaub ncaws. Tub Tsheej Vaj kuj nqa kiag nws txiv rab ntaj, nkawd thiaj li txawm ncaj qha maub lav hav zoov hav tsuag los mus rau puag nram lub nroog Vaj Zeb lawm. Nyob rau hnub no nkawd los mus lawm ib hnub tsaus ntuj ntais, nkawd kuj txawm los mus tshwm rau puag nram ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no nyaj yuav muaj txog li ntawm kaum tawm yim ntawd thiab. Thaum nkawd los mus txog ntua rau ntawm lub zos no ces tab tom tsaus ntuj zis zuag, neeg zej zog sawv daws npaj hmo noj zom zaws, hnov me nyuam quaj ziag qees rau qab zej hauv zos tuaj, ho qaib os tab tom nce chaw pw tag nrho ntawd ntag. Tub Tsheej Vaj nkawd thiaj li txawm ncaj qha los mus rau thawj thawj lub tsev uas nyob rau puag tom ncauj ke tom ntug zos no, yog yuav los mus thov seb puas tau chaw so. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nkawd ncaj qha los mus txog rau ntawm qhov rooj xauj los mus rau hauv tsev, ces kuj txawm pom leej txiv pw tib pob rau tim txaj tseem tab tom theeb theeb yeeb, ho cov me nyuam muaj plaub leeg zaum nplawg ntia rau ntawm ntug cub. Leej niam los kuj tab tom ua hmo fab fo rau ub rau no. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los khob khob qhov rooj thiab hais tias, Thov txim os tus txiv ntxawm, nej puas caiv ne? Tus kwv tij Hmoob uas tseem tab tom haus yeeb rau tim txaj thiaj li tso plhuav nws lub txiaj kub lub tseg, tsa loo hau los mus saib rau tim qhov rooj no, ua cas yog ib tug tub hluas thiab ib tug ntxhais los mus txog rau tid. Tus kwv tij Hmoob no thiaj li sawv tsees tim txaj ncaj qha los mus rau tim Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Ob, tus me kwv thiab tus me ntxhais, neb tuaj sav? Los tsev no, peb tsis caiv, los tsev no. Tub Tsheej Vaj nkawd thiaj li txawm mus rau hauv. Tus txiv tsev thiaj li hais tias, Ob tug me nyuam, neb tuaj qhov twg tuaj? Thiab neb tuaj no muaj dab tsi ua cas zoo nkaus li kuv tsis tau kheev pom neb dua li? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Tus txiv ntxawm, twb yog wb dhau kev los mus xwb, tab sis los mus txog rau ntawm nej zos no tsaus ntuj lawm, es xav los mus thov koj tsev so no, nyaj koj tsev tsis muaj kev caiv kev cim dab tsi pom. Tus kwv tij Hmoob thiaj li rov qab teb hais tias, Yog tsev so xwb ces tau kawg os, tab sis mas kuv niag vaj tse phem phem tas zog, es ntshe neb tsis xav los mus so xwb. Ho yog neb ho tsis xyeej no los, los mus so rau hauv kuv tsev no tau kawg. Thaum tus kwv tij Hmoob teb li rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd tas, Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Txiv ntxawm, vaj tse ces tsis hais leej twg li yeej zoo tib yam nkaus os. Yog hais tias koj ho hais li no ces wb thov los mus nrog koj so ib hmos rau hauv koj tsev no nawb. Ces nyob rau hmo no Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd thiaj li txawm los mus so nyob rau hauv tus kwv tij Hmoob no lub tsev. Ua cas tom qab thaum lawv noj hmo tag nrho ntawd xwb, ces muaj ib lub tsev uas nyob txuas tus kwv tij Hmoob no lub rau tom ntej zog. Tub Tsheej Vaj kuj txawm hnov zoo li muaj neeg pheej quaj quaj nyiav nyiav tas zog rau tom lub tsev tod tuaj. Koj mloog mloog ib tsam mas zoo nkaus li kuj yog quaj, mloog mloog ib tsam ces zoo nkaus li twb yog nyiav lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li tau hais rau tus txiv tsev los tus tswv tsev no hais tias, Txiv ntxawm, ua cas zoo nkaus li kuv pheej hnov muaj neeg quaj quaj nyiav nyiav tas zog rau tom yim Hmoob sab tod tuaj, es yog lawv tsev Hmoob tod muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo los yog ua li cas ne? Tus kwv tij Hmoob no thiaj li hais tias, Me tub, lub tsev tom ko ces yog kuv ib tug kwv thiab nws tus poj niam los yog kuv tus niam ntxawm ntawd mas twb mob los mus tau ib tog hli no lawm. Txawm yuav mus hu tau pes tsawg tus txiv neeb tuaj ntoj neeb ua yaig saib ua yaig kho los, lawv yeej hais tias tus niam ntxawm ko raug dab zaj, dab zaj los mus qaim thiab muab tau nws tus ntsuj lawm. Tus dab zaj ntawd yog ib tug uas heev thiab phem kawg nkaus nyob rau paub nram peb qab zog nram qab deg nrad tuaj. Ces nyob rau hauv peb lub zos no los tsuas muaj kiag ob tug txiv neeb xwb, twb mus hu nkawd tuaj ua neeb kho ua neeb quas tas lawm los yeej quas tsis tau tus dab zaj ntawd li. Ces tam sim no mas tseem nyuaj siab kawg nkaus, Vim hais tias tus niam ntxawm ces suav hnub suav hmo ib hnub yuag lawm zuj zus, noj tsis tau zaub noj tsis tau mov haus tsis tau dej daj ntseg li. Hais tias yuav mus hu mus nrhiav cov txiv neeb uas nyob rau sab nraud txawv zej txawv zos no los peb lub zos no yog lub niag zos twj cuab xwb, mus qhov no rau paub nram Hmoob zos nram zos loj, ces tseem yuav mus thaj tsam li ob los yog peb hnub mam li mus txog. Yog li no thaum deb li no lawm, txawm mus hu los ntshe txiv neeb txiv yaig lawv yeej tsis kam tuaj pab tuaj kho. Ces peb cov kwv tij sawv daws yeej sib tham sib sab laj tag lawm, yeej hais tias kawg cia rau pem zos no es peb kho thiab pab tau li cas los yuav li ntawd lawm xwb. Ho yog hais tias txog qhov kawg kiag peb ho pab tsis tau lawm no los puam chawj kav liam, ces peb yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm os tus me tub. Thaum uas tus kwv tij Hmoob no piav li tag rau Tub Tsheej Vaj, Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias muaj li thiab los tus txiv ntxawm, ua cas yuav mus pab hlub nej tus niam ntxawm ntawd ua luaj li. Tsuas thov kom lub ntuj lub teb pab pov hwm pov yawm nws kom nws zoo tsuag tsuag rov qab los xwb. Tub Tsheej Vaj mas nws yeej txawj txuj ci khawv koob heev li. Nws cov khawv koob txuj ci ntawd tsis hais sab yaj ceeb nruab yeeb los yeej muaj peev xwm mus tau tag. Nws tus xib fwb yeej tau qhia tag tej khawv koob txuj ci uas yuav los mus tawm tsam nrog neeg nrog dab rau nws huv si lawm. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj twb npaj siab twj ywm hais tias ib pliag no nws yuav mus pab lawv tus poj niam Hmoob ntawd ntag. Tom qab thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab tus txiv tsev ntawd los mus sib tham ob peb nyuag lo li tag nrho xwb, ces nws tus poj niam twb los mus kho kiag tau ob qho chaw pw rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd lawm. Tus txiv tsev thiaj li hais tias, tus me tub thiab me ntxhais, neb los tuaj ib hnub no nyob tsam neb sab sab thiab ces poj niam kho tau chaw ntawd lawm es neb kav tsij los mus pw ua ntej, tso kuv yuav khiav khiav mus xauj kuv tus niam ntxawm tod seb nws puas khaij zog tso. Thaum tus kwv tij Hmoob hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm tawm plaws ncaj qha mus rau tom nws tus kwv lub tsev lawm. Nws kuj mus tib nyuag pliag zoj xwb kuj hnov nws rov qab los ces ncaj qha mus pw lawm thiab. Tub Tsheej Vaj mloog zoj thaum uas neeg zej zog sawv daws pw ntsiag txiaj ntsiag to, es nyob rau sab nraum zoov ces tsuas yog hnov suab aub tom, hnov suab kab suab ntsaum quaj lawm xwb. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Txoj khawv koob no yog ib txoj khawv koob rhais ntsuj los yog ib txoj khawv koob yuav mus rau sab nruab yeeb ntawd. Nws tus ntsuj thiaj li txawm sawv tsees ntawm nws lub cev, ncaj qha los mus saib lawv tus poj niam uas mob mob tod. Thaum Tub Tsheej Vaj los mus saib tus poj niam Hmoob ntawd tag nrho thiab cim kiag nws lub ntsej muag lawm lauj, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha taug qab taug lw los mus rau paub nram qab dej nram pas dej, es yuav los mus nrhiav lawv tus poj niam ntawd hauv zaj teb. Thaum uas Tub Tsheej Vaj ncaj qha los mus txog rau nram lub pas dej, nws kuj nqis kiag los mus rau hauv lub pas dej, nws mus lawm zoj tib nyuag pliag ntshis ntxiv xwb, nws kuj txawm los mus tshwm plaws rau ib lub zos. Lub zos ntawd los kuj yog ib lub zos me me xwb tsis muaj pes tsawg yim thiab. Nws nyob rau puag tim ntug zos no ntsia los mus rau tim lub zos, nyaj tsuas muaj thaj tsam li kaum tawm yim ib yam li lub zos Hmoob saum no thiab xwb. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus txog rau tim plawv zos. Nws saib no muaj ib lub tsev nyob rau puag pem qaum zos. Lub tsev pem lawv tab tom ua noj ua haus zom zaws, neeg coob coob tas zog ua vij ua voog rau ub rau no, noj nqaij noj haus lom zem xauv npo. Tub Tsheej Vaj thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau pem lub tsev uas lawv tab tom noj haus lom zem xauv npo ntawd. Ua cas yog muaj ib tug kwv tij hauv yuav tau ib tug nyab tshiab los, es yog lawv ua plig nyab tshiab no ntag. Tub Tsheej Vaj thiaj li los mus saib kiag lawv tus poj niam los tus nyab tshiab ntawd, ces txawm yog kiag tus poj niam Hmoob uas nyob rau saum yaj, tus uas Tub Tsheej Vaj nyuam qhuav los mus saib tag es Tub Tsheej Vaj tuaj no xwb. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj paub hais tias tus nkauj nyab tshiab no yog lawv tus poj niam Hmoob saud lawm lauj. Yog tus yawg zaj no nyuam qhuav mus yuav los ntag es lawv thiaj li ua plig noj nqaij haus cawv li. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib ces cov niag zaj tus twg los tus qaug qaug cawv tas zog, zoo nkaus li lawv twb tsis nco qab pom Tub Tsheej Vaj li thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus nrog cov niag zaj ntawd noj nqaij haus cawv. Tub Tsheej Vaj los mus nrog lawv noj noj ib nyuag pliag, ces nws los kuj txawm muab cawv los mus txhaus txhaus cov niag zaj ua rau cov niag zaj qaug cawv ntog tas li lawm lauj. Thaum no ces tshuav kiag tus nraug vauv lawm xwb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus nrog tus nraug vauv tham. Nkawd kuj ke tham ke noj ke tham ke haus sib zeem ua phooj ua ywg. Ces Tub Tsheej Vaj kuj txawm rov qab muab cawv los mus txhaus los mus lom tus niag yawg thaub zaj ntawd. Tus yawg zaj ntawd los nws yeej noj haus los mus ib hnub no, ces thaum no nws yeej qaug qaug cawv tshuav qhov tias tsis tau ntog lawm xwb. Tub Tsheej Vaj los mus nrog nws tham ib nyuag pliag zoj, muab cawv txhaus nws ib nyuag pliag ntshis xwb ces ua rau nws nrog nrov poog rau saum rooj tib niag nplaig hlauv leg qaub ncaug nrog zig lawm thiab lauj. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib cov niag zaj puav leej qaug cawv tas li lawm, tus twg los tus pw ua qaj qaug nyos, koj txawm yuav muab diaj muab tsa muab ncaws lawm tsheej ob peb ncawg taws los yeej tsis muaj tus hnov. Thaum Tub Tsheej Vaj saib zoj cov niag zaj qaug cawv tas li no lawm ces nws thiaj li ncaj qha los mus rau pem tus nkauj nyab. Tub Tsheej Vaj los mus tuav nkaus tus nkauj nyab ntawd npab thiab hais tias, Tus niam ntxawm, tam sim no cov niag zaj qaug cawv tas lawm ces tab tom zoo hwv tsam ntag. Koj cia li nrog kuv wb rov qab mus lawm yaj ceeb tam sim no nawb, vim nyob rau saud tseem tshuav koj tus txiv, tshuav koj me tub me nyuam, sawv daws quaj quaj nrhiav nrhiav koj kawg nkaus. Yuav noj ib pluag los yeej hu rawv tuav rawv koj lub me npe xwb, ces koj cia li nrog kuv rov qab mus tam sim no. Tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li txawm tib ntiag ua rau Tub Tsheej Vaj txhais tes plam plhuav. Nws thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj li tuaj hais li ko rau kuv? Kuv tus txiv ces twb yog tus uas koj muab lom qaug qaug cawv es pw rau ntawm ko xwb ne. Qhov uas tus poj niam Hmoob nws tsis kam nrog Tub Tsheej Vaj mus es nws hais li, mas vim yog thaum tus yawg thaub zaj no nws yuav tuaj mus coj, ces tus yawg thaub zaj no nws yeej yees siv txia los ua tus poj niam Hmoob no tus txiv, es nws mam li mus coj tus poj niam Hmoob ntawd los. Tsis tas li los nws kuj tau ua khawv koob txuj ci rau tus poj niam Hmoob ntawd, kom tus poj niam Hmoob ntawd tsis txhob nco tau ib yam dab tsi lub neej nyob rau saum neej li lawm. Thaum Tub Tsheej Vaj nws paub li no, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho rau tus poj niam Hmoob ntawd, mam li ua rau tus poj niam Hmoob ntawd ceeb ib plhaw. Thaum no ua cas nws rov qab hnov nws tus txiv thiab hnov cov me nyuam hu tuav nws lub npe, mas nrov ploj loog rau pauv saum ntuj los yog puag saum yaj ceeb tuaj. Tus poj niam Hmoob no mloog mloog ib nyuag pliag zoj, o, lub suab quaj hu thiab cov suab me nyuam quaj zom zaws ntawd ces yog nws pab txiv tub lawm ntag lauj. Ces tus poj niam thiaj li txawm sawv tsees xam ncig pes lees, quaj dhia hu teb kiag nws tus txiv thiab pab me nyuam hais tias lawv nyob qhov twg. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li ncaj qha los mus rau tom tus poj niam Hmoob thiab hais tias, Tus niam ntxawm, koj ua twb zoo, mloog kuv kom zoo nawb. Tus puag ta ntawd mas tsis yog koj tus txiv os, tsuas yog ib tug niag yawg zaj laug xwb, tab sis mas nws ua yees siv ua khawv koob txuj ci los mus ntis koj qhov muag es koj saib zoo nkaus li nws thiaj li yog koj tus txiv. Koj sim rov qab los mus saib mas tam sim no nws yog tib niag yawg zaj lawm xwb. Thaum no tus poj niam Hmoob ho tig loo los mus ntsia cov kwv tij neej tsa thiab nws tus txiv puag ta uas lawv noj nqaij haus cawv lom zem xauv npo. Ces ntuj, yog tib co niag zaj tib co niag nab pw nrom cees ua pa suj soom qhov ncauj rua ras, tib co me nplai ntxhib khuav sib tshooj pes daws rau tod xwb lauj. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Koj tus txiv tiag tiag mas yog tus uas koj hnov hu hu koj lub npe ploj loog rau puag saud tuaj nawb. Yog koj tseem hlub koj pab me txiv tub ntsuag no thiab no ces cia li nrog kuv rov qab mus tam sim no. Nyob tsam ib ntsis cov niag zaj ntawd zoo cawv lawv hnov los ces wb ho yuav tsis tau kev khiav lawm thiab. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus rub rhe tus poj niam Hmoob ntawd tes, nkawd thiaj li nce ncaj qha rov qab los mus rau yaj ceeb lawm. Ua cas los mus rau tag kis ntawd tus txiv mas nws yeej zov zov tus poj niam los mus ib tag hmo li lig ces nws mam tso zog. Ces los mus rau tag kis ntawd ces tus txiv ho tso tso zog twb pom kev kaj ntug, me nyuam twb sawv zom zaws los mus quaj ziag qees rau qab vaj tsib taug los tus txiv nws tseem tso tso zog tsis tau hnov. Ces thaum no tus txiv mam li hnov los nws twb tsis tau rua muag, nws kuj txawm cev tes los mus txhua txhua rau saum lub txaj, cas du lug xwb tsis pom nws tus poj niam lawm. Nws mam li rua loo muag tig loo los mus xam, ces nws tus poj niam twb sawv tau los mus zaum rau nram taw txaj. Cov me nyuam tag nrho yog muaj ob tug xwb, ib tug nyaj yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 xyoos, ib tug muaj hnub nyoog 2 xyoos. Tus niam ces twb puag rawv tus yau rau hauv xub ntiag, ho tus hlob ces khawm rawv tus niam hauv caug. Tus niam twb los mus muab ob tug me nyuam saib saib ntshauv lawm. Tus niam tsev no mas nws yeej mob los mus ntev lawm na, hais txog qhov yuag yeej yuag kawg nkaus daj ntseg kawg kiag. Tab sis thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus tos thiab coj kiag tau tus poj niam Hmoob no tus ntsuj plig rov qab los xwb ces kuj ua rau nws zoo hlo. nws rov qab nquag plias lawm ntag, tsuas yog hais tias nws tsis tau muaj zog es nws sawv mus tsis tau deb xwb. Ces nws thiaj li nyuam qhuav sawv tau saum lub txaj los mus zaum rau nram ko taw txaj li ntawd. Thaum no tus txiv tsev saib zoj, Aub, ua cas txawv ua luaj, ib txwm tau ib tog hli los mus no kuv tus poj niam yeej pw rawv saum lub txaj no twb sawv tsis tau, yuav hais sawv los mus tso quav tso zis na, kuv nqa quav nqa zis lawm xwb. Ua cas tag kis no kuv tus poj niam ho sawv tau los mus zaum rau nram ko taw txaj nrad? Thaum no yeej ua rau tus txiv ceeb tag, nws thiaj li maj mam sawv saum lub txaj los mus. Nws saib no, yog nws tus poj niam tiag tiag lauj. Tus txiv thiaj li txawm los mus quaj las khawm lias thiab hais tias, Me koj niam, puas yog koj tiag na? Ua cas tag kis no koj ho sawv tau los mus zaum li ko lawm, puas yog koj zoo lawm? Tus poj niam thiaj quaj quaj hais tias, Yog kuv kawg los mas koj txiv. Tag kis no kuv sawv los no koj tseem tsog tsog zog es kuv thiaj li tsis tau tsa koj xwb. Ces thaum no nkawd ob me niam txiv mam li los mus sib qawg quaj lauj. Niam los quaj quaj rau txiv tas zog, txiv los quaj quaj rau niam kawg nkaus. Ces nyob rau tag kis no, tus txiv tsev uas nyob rau tom lub tsev uas Tub Tsheej Vaj los mus so los mus pw ib hmos rau tod, nws mloog ua cas zoo nkaus li tag kis no txawm hnov tus kwv quaj quaj tas zog tom tsev tuaj ne. Nws thiaj li xav hais tias nyob tsam ib ntsis yog tus niam ntxawm ho lam tso tus kwv tseg lawm. Ces tus txiv tsev ntawd nws thiaj li txawm tawm plaws tuaj mus xyuas. Ua cas nws tuaj mus txog no tsis yog li qhov nws xav, tus niam ntxawm twb zoo rov qab los lawm, twb sawv tau los mus zaum rau ntawm taw txaj, es ob me niam txiv zoo siab nkawd thiaj li sib tw quaj li ntawd xwb. Thaum no yeej ua rau tus tij laug ceeb tag poob siab tag li thiab. Tus tij laug thiaj li hais tias, Me kwv, puas yog niam ntxawm zoo rov qab los lawm na? Tus kwv mam li tsa loo hau saib no yog tus tij laug tuaj. Tus kwv thiaj hais tias, Yog kawg tij laug, tag kis no kuv los nag hmo zov zov txog ib tag hmo, tag kis no tsog tsog zog, ces kuv twb tsis hnov thiab, kuv nyuam qhuav hnov los mus no no koj niam ntxawm twb zoo, nws twb sawv los mus zaum rau ntawm no lawm. Es kuv zoo zoo siab tas zog kuv thiaj li quaj xwb os. Ces thaum no tus txiv tsev no ho los mus nrog tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd sib qawg quaj lauj. Tus poj niam nyob rau tom tsev no hnov, nws thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas niag txiv nyuam qhuav mus txog tod xwb nws txawm siv tsa suab hlo quaj lawm thiab, ntshe yog tus niam ntxawm tuag lawm tiag lauj. Ces tus niam thiaj ho sawv tsees tom tsev no lawv qab tuaj mus txog. Tuaj mus txog no, o, tsis yog, tus niam ntxawm zoo rov qab los lawm es sawv daws zoo siab sawv daws quaj xwb. Ces thaum no los tus niam tsev no kuj ho los mus nrog lawv quaj thiab. Lawv pab me niam txiv sawv daws twb los mus quaj quaj txaus, ces ob me niam txiv mam li rov qab los mus rau tom lub tsev, tom qhov uas Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd tom no. Ob niam txiv thiaj li txawm los mus tham zoo siab hlo rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd hais tias twb yog tag kis no lawv tus niam ntxawm zoo rov qab los lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm luag luag, nws kuj nrog lawv zoo siab kawg nkaus. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, yog li no nrog nej zoo siab ntau na, tab sis qhov uas kom zoo tshaj mas seb tam sim no nej puas muaj tooj liab los puas yog nej puas muaj kub tshis nyob rau qhov twg. Yog muaj no nej ho sim coj los mus rau kuv, kuv los kuj txawj txoj nyuag puav khawv koob dog dig thiab. Es kuv ua khawv koob rau ces nej ho rov qab nqa mus rau nws coj. Suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej ces txawm nej yuav xav kom nws mob los nws yeej tsis mob ntxiv li lawm os. Thaum uas Tub Tsheej Vaj hais li tag ces tus txiv tsev ntawd thiaj hais tias, Me tub, yog cov ko no muaj thiab, ob hnub ntawm ib peb ua neeb kho niag niam ntxawm ntawd peb yeej tua ob peb tug laug tshis thiab yeej khaws tau kawg los mas. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li txawm ncaj qha mus muab kiag tau ib txwm kub tshis nrog rau lub kauj toog liab los mus rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab txwm kub tshis ntawd coj los mus txiav kiag pem ob lub ntsis kub, tau ob ya ntev thaj tsam li ntawm ob vog tes, nrhiav kiag tau ib daim ntaub khaub hlab liab los muab xaws kiag tau lub me nyuam hnab, ces muab ob ya kub tshis ntawd ntsaws kiag rau hauv, muab tis kiag tau ib txoj hlua rau thiab. Thaum no nws ho muab kiag lub kauj toog liab los txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab peb pas foob rau lub kauj toog liab nrog rau lub hnab zawm ncauj uas ntim ob vog kub tshis. Tom qab thaum uas Tub Tsheej Vaj ua khawv koob rau tag lawm, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais rau tus txiv tsev no hais tias, Txiv ntxawm, koj nqa mus txog ces koj muab lub hnab uas ntim ob tug kub tshis no rau koj tus niam ntxawm ntawd coj ntawm caj dab nawb, ho muab lub kauj toog npab liab no los mus rau nws coj ntawm nws sab tes. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li tag ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li txawm nqa kiag ob qhov khoom no ncaj qha los mus rau tus kwv, thiab kom tus kwv muab rau tus niam ntxawm coj lawm. Nyob rau tag kis ntawd tom qab thaum noj tshais tag, ces Tub Tsheej Vaj nkawd thiaj li tau sawv kev tawm ntawm lub zos no los mus txuas ntxiv. Thaum uas nkawd los mus lawm, ces tus niam ntxawm mam li hais rau lawv hais tias, Qhov uas nws zoo rov qab los no yog nag hmo ntawd tau muaj ib tug tub hluas Hmoob tuaj muab cawv txhaum thiab los pab niag zaj qaug cawv tag, ces tus tub hluas Hmoob ntawd thiaj li txawm muab nws coj rov qab los mus rau saum yaj no, es nws thiaj li zoo rov qab los mus li ntawd. Yog hais tias tsis txhob muaj tus tub hluas Hmoob ntawd, ces ntshe nws yeej ua ib siab mus yuav zaj lawm. Thaum uas tus niam ntxawm no nws piav piav tus tub hluas Hmoob rau lawv mloog tas, ua cas nws tus tij laug uas yog tus txiv tsev nyob rau tom lub tsev nag hmo uas Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd los mus so los mus pw ib hmos rau tod, tus txiv tsev no nws mloog, ces tus tub hluas Hmoob uas tus niam ntxawm ntawd piav thooj kiag li Tub Tsheej Vaj ntag. Thaum no tus tij laug thiaj li tau hais rau tus kwv thiab tus niam ntxawm hais tias, tus tub hluas uas niam ntxawm hais los ntawd, ces yog tus tub hluas nag hmo los mus so rau tom kuv ib hmos ntag. Nag hmo ntawd tau muaj ib tug tub hluas thiab ib tug ntxhais, tsis paub hais tias xyov los twg los li. Nkawd tsuas hais rau kuv hais tias nkawd tuaj kev deb tuaj xwb, nkawd tau los mus thov tsev so rau tom kuv ib hmos. Ces tag kis no niam ntxawm cia li zoo rov qab los li ntawd lawm. Lub kauj toog npab thiab ob txwm kub tshis uas niam ntxawm coj rau ntawm caj dab ko ces yog nws ua tuaj ntag. Nws kuj ua tau ib txoj khawv koob rau lawm thiab es thiaj li kom kuv nqa tuaj rau niam ntxawm coj. Thaum no lawv sawv daws mam li paub hais tias tus los mus pab tau tus poj niam Hmoob ntawd ces yog Tub Tsheej Vaj. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd twb los mus deb lawm. Nkawd los mus txog rau pem nraim lub kwj ha, muaj ib tug me nyuam dej. Tus nyuam dej ntawd los kuj tsis loj pes tsawg thiab, koj kwm ces tsuas txij plab hlaub los puas yog txij hauv caug xwb. Thaum nkawd los mus txog ntua rau ntawm ntug dej es nkawd tab tom npaj yuav los mus hla, yuav los mus kwm tus me nyuam dej ntawd, ua cas txawm cia li hnov zoo nkaus li av deeg daws ib teg muaj muaj ceem tas zog, ua rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd ces qaug pes coog rau ub rau no. Nkawd ho mam tsa loo hau los mus ntsia kiag rau sab ntug dej sab tid, tshwm plaws tib tug txiv neej yawg Hmoob, tib tug me tuaj tuaj hwj txwv pes pes txig tas zog ho plaub ntev ntev kawg nkaus puag nram duav. Hnav ib ce zam khaub ncaws txawv txawv kawg nkaus li thiab ces zam ntawd mas ntev ntev ti nkaus rau puag nram ko taw thiab. Thaum no Tub Tsheej Vaj mam li ua tib zoo saib ces txawm yog kiag tus niag yawg zaj laug nag hmo uas Tub Tsheej Vaj mus nrog nws noj nqaij hauv cawv, es Tub Tsheej Vaj muab cawv txhaum nws qaug, Tub Tsheej Vaj coj tus poj niam Hmoob rov qab los mus lawm ntag. Thaum no ces tus niag yawg zaj laug ntawd thiaj li txawm taw tes ntshis sab tid los thiab hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias, koj nyuag neeg yaj ceeb ntawm ko, koj zoo li tus nyuag hmob xwb ua cas koj tseem muaj tsab peev xwm tuaj tsim kev kub ntxhov txog rau kuv teb kuv chaw thiab? Koj puas paub hais tias tus poj niam uas koj tuaj muab coj rov qab los mus ntawd lawm yog kuv poj kuv sev, kuv twb tau poob nyiaj poob txiaj tuaj mus yuav ntawm luag los lawm, koj cia li tuaj txeeb tuaj coj rov qab los mus li ko lawm mas kuv tsis txaus siab rau koj li nawb. Hnub no wb yuav tsum tau los mus ib npluav rog. Yog hais tias koj yeej kuv mas thiaj li yuav tag, yog koj tsis yeej kuv ces kuv yuav muab koj coj los mus ib pluag hno kiag xwb ntag. Mas qhov tus yawg zaj laug hais rau Tub Tsheej Vaj hais tias nws twb tau tshwm nyiaj tshwm txiaj tuaj mus yuav ntawm luag los lawm, qhov no yeej muaj tseeb nawb. Zaj no yeej muaj ib txhia zaj zoo ib txhia zaj phem. Cov zaj zoo mas yog cov lawv ncig tuaj mus ces lawv txawm pom tus neeg twg lawv yuav muab, los lawv yeej yuav tsum soj qab taug lw saib tus neeg ntawd nyob qhov twg tuaj. Ces thaum lawv rov qab los mus txog mas lawv tseem yuav tau los mus nrog dab vaj dab tsev sib tham tib si. Yog dab vaj dab tsev yeej pom zoo, dab vaj dab tsev yeej muab muag rau zaj lawm mas zaj mam li tuaj yuav tuaj cab mus. Ho yog tus neeg twg dab vaj dab tsev tsis kam muag mas zaj yeej tuaj muab tsis tau thiab. Mas hais txog qhov no lawm, ces nyob li ntawm peb Hmoob los mus rau Nplog thiab Pub Thawj, Hmoob no mas zaj muab ua nyuj, ho Nplog thiab Pub Thawj no mas zaj muab ua twm. Thaum uas zaj yuav tuaj muab mus tua noj ces zaj kuj saib Hmoob zoo li yog ib tug nyuj xwb, los pos kuj saib Nplog thiab Pub Thawj zoo li ib tug twm xwb. Tab sis yog thaum lawv yuav tuaj yuav ua poj ua sev no ces lawv kuj tuaj yuav tau thiab. Ho nyob li ntawm dab vaj dab tsev no mas yog nyob rau fab ntawd no ces dab vaj dab tsev kuj yog tus tswv ntawm yus lawm. Yus ces zoo li dab vaj dab tsev tej tsiaj tej qaib tej npua nyuj twm lawm xwb. Tus neeg twg yog hais tias tsheej ob peb xyoos lawv yeej tsis ntoj neeb nrhiav yaig kho, los pos yog hais tias tus neeg twg es pheej nquag nquag muaj mob muaj nkeeg no ces tus neeg no yog tus neeg uas dab vaj dab tsev lawv tsis tshua pov hwm, lawv tsis tshua saib xyuas lawm. Tej thaum yog muaj dab muaj zaj lawv ncig toj ncig pes tuaj txog, es lawv ho nyiam raug lawv xav tau coj mus ua nyuj ua twm tua noj los puas yog xav tau coj mus ua poj ua sev, Ces lawv muab nqi txog no ces dab vaj dab tsev hais tias, Au, tus nyuag neeg no mas neeg ncaj ceeb lawv twb tsis hlub lawm, lawv twb tsis ua neeb ua yaig kho, thiab tsis tas li ntawd los nws twb tsis xav nyob lawm, nws mas yeej niaj hnub niaj hmo seev txog txoj kev ploj kev tuag xwb. Yog li no luag twb muab nqi txog tes lawm ces cia peb muag rau luag, muag noj muag haus los kav liam. Yog li thaum dab vaj dab tsev lawv tsis hlub tsis tshua, tsis saib tsis xyuas, tsis tuav qab hluas, muab yus tso muab yus muag rau dab toj dab qus, dab txeej dab peg, dab zaj dab hav zoov lawm, thaum no ces txawm koj yuav ntoj neeb nrhiav yaig kho npaum li cas los yeej kho tsis tau na, txog hnub luag tuaj cab tuaj coj ces koj yeej kawg nrog luag mus xwb. Yog li ntawd ces peb Hmoob cov uas tseem ntseeg txoj kev cai qub, ib tug neeg twg yog nto li ib ob lub xyoos lawm ces lawv thiaj pheej ua ib ob thaj neeb kho, txawm tsis muaj mob muaj nkeeg los lawv yeej ua neeb kho. Thiab yog muaj ib tug neeg twg zoo li nws pheej kho kho siab seev seev, ces tus neeg no los lawv thiaj yuav tau ua neeb kho, vim lawv hais tias txoj kev saub kev seev no yog ib qho tsis zoo. Thaum uas nws saub saub seev seev li no, ces ntshe nws tus ntsuj tus plig twb mus deb lawm, zoo li tej tsiaj uas twb tawm ntawm lub nkuaj los yog tawm ntawm lub tshav mus deb rau puag tim tej lawm. Ces yog thaum koj muaj ib tug tsiaj zoo li no lawm ces koj yeej kawg muag xwb, koj yuav niaj hnub niaj hmo mus raws mus tav los ntshe koj yuav mus tsis tau npaum. Ces thaum no yog tsis ua neeb ua yaig kho, tsis ua neeb ua yaig mus raws tus ntsuj tus hlauv rov qab los, ces yog dab txeej dab qus, dab hav zoov dab hav dej tuaj pom, lawv muab nqi txog ces dab vaj dab tsev yeej kawg muag rau. Yog li cov neeg uas kho kho siab sawv seev li no mas lawv thiaj li yuav tau ua neeb los mus kho, los mus raws nws tus ntsuj tus plig rov qab los mus npuab cev, es kom dab vaj dab tsev thiaj li pov hwm pov yawm thiaj li tsis muab yus muag zoo li tej tsiaj thiab. Yog li ces hnov lawm tod kuv ho yuav rov qab los mus piav txog ntawm Tub Tsheej Vaj thiab tus dab zaj na. Thaum uas tus dab zaj tawm los mus hais li ntawd rau Tub Tsheej Vaj tag ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Kuv tsis paub xyov sab nruab dab nws zoo li cas, tsis paub xyov koj tuaj hais koj tus dab quav tsi, kuv yeej tsis paub txog li. Qhov kuv paub ces tsuas paub hais tias neeg thiab dab sib yuav tsis tau xwb. Neeg nyob muaj neeg kab, dab nyob muaj dab kev. Ua cas neeg twb tsis tau keev mus yuav dua dab poj los mus ua neej sev, es dab pheej yuav tuaj coj neej sev mus ua dab poj tas li xwb? Ua cas dab ho tsis nyob dab teb, neeg twb nyob neej chaw, neeg twb tsis tau mus thab mus zes dab, es dab pheej yuav tuaj ntoj tuaj thuv tuaj cab neeg mus ua dab tej nyuj twm qaib npua tua noj ua tshais ua hmo? Yog li no koj tseem muaj tsab peev xwm hais tias kuv tuaj txeeb tuaj coj koj poj koj sev ntawm koj tes los mus lawm thiab, es koj tsis txaj muag rau lub ntuj daim av los? Koj tsis ntshai nyob tsam ib ntsis xob muab koj tua muab koj hlawv tua ob peb yav ntawm ko? Thaum Tub Tsheej Vaj hais li no rau tus niag yawg zaj laug tas ces nws haj yam chim lauj. Nws thiaj li txawm nthe nqho tiv tuaj hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, hnub no kuv thiab koj wb yuav tsum tau los mus sib ntsuas zog xwb mas thiaj li tag. Yog koj yeej mas koj thiaj li coj tau tus nkauj nyab rov qab, ho yog koj swb ces kuv yuav muab koj coj mus ntxuag cawv kiag ntag. Thaum tus yawg thaub zaj hais li tag nrho, ces nws dhia tib plhaw ntswj cev pes lees xwb, nws kuj yees siv txia ntshis los mus tau tib tug niag yawg zaj laug mas loj thiab tsis loj, luaj nkaus li cav txoob liab los puas yog luaj nkaus li kas tham liab li tej laus hais lawm ntag lauj. Tib tug me nplai ntxhib khuav txaij zees ua theem yuav, tus me qhov ncauj rua ras kaus daj rhuv ntse ntsuav, ob lub qhov muag liab ploog ci npuaj, ho cov txoob nraum dab qaum ces liab ploog ntse ntsuav kav tw tawg paj paug. Xaub xuav sab ntug dej sab tid los mus rau Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib zoj tsis tau lawm lauj, nws thiaj li hais tias, Nkauj Lag, koj cia li thim rov qab tam sim no es kuv yuav los mus tawm tsam nrog tus nyuag dab zaj dab noj nyuag haus txias no tso. Tub Tsheej Vaj thiaj li muab kiag nws pob khaub ncaws cev kiag rau Nkauj Lag, Nkauj Lag khiav kiag ib sab deb zog muaj thaj tsam li ob lub qua tsev rov qab rau pem qub qab. Tub Tsheej Vaj nyuam qhuav thau hlo tau nws rab ntaj los mus tuav kiag rau ntawm tes xwb, ua cas hnov nrov dig dawj dig dawj dig dawj rau pem hauv dej los. Tub Tsheej Vaj thiaj li tsa loo hau los mus ntsia rau pem ces dej huam daj rhuv, ntws si laub si lug puv ntuj nkwb nkaus pem los. Tawm plaws tib tug yawg zaj laug mas loj thiab tsis loj lauj, luaj nkaus li tus nram no thiab. Tab sis tus ntawd ho yog tib tug zaj dawb ua qhov ncauj rua ras pem los, los mus npawv nkaus tau tus niag yawg zaj uas tab tom hla dej yuav los mus tawm tsam nrog Tub Tsheej Vaj ntawd xwb qwb. Ces ob tug niag zaj txawm cia li sib tog sib kauv sib ntswj nrog cov niag kua av kua toj pob tej nyuag nroj nyuag tsuag ntawd ntws si laub si lug nrov dig dawg rau pem nram kwj ha lawm. Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd tos tos los ib nyuag pliag zoj, Ces cov niag kua av kua toj pob ntawd mam li los mus tas. Thaum no ces ua rau kwj ha tho log lawm xwb. Thaum ntej mas tus me nyuam dej no yog ib tug me me ntiav ntiav, qhov tob ces txij hauv caug xwb, qhov ntiav ces vov qaum taw thiab txij plab hlaub. Tab sis thaum cov kua toj pob thiab tus yawg zaj dawb khiav pem los mus dhau rau nrad ces ua rau tus kwj deg no tho log rau puag hauv ntshe yuav tob siab txij li ru tsev ntawd ntag. Tub Tsheej Vaj saib zoj nkawd hla tsis dhau lawm, Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho los mus xuas tib nrig rau ib tsob tsab ntoo luaj nkaus ncauj kawm thiab teb rau lub hauv paus ntoo ntawd tawm dawb vog tshab plaws rau sab tod. Tsob niag tsab ntoo ntawd thiaj li vau nrov qev, lub niag ntsis los mus khuam nkaus rau sab kwj ha sab tid lub hauv paus nyob sab tim no. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li nce hlo rau saud, nws thiaj li cev loo tes los mus rub kiag tau Nkauj Lag qab. Nkawd thiaj li txawm sib tuav tes hla dhau lub niag kwj ha no los mus rau sab tid. Nkawd ho ntsia rov qab los mus rau puag nram kwj ha. Thaum no mloog ces ntsiag txiaj ntsiag to nrad tuaj lawm xwb, tsis paub xyov tus twg yog tus tuag tus twg yog tus ciaj li lawm. Ces nkawd twb taug kev zoj los mus lawm ib nyuag pliag ntev tsawv los yeej tseem ntsiag txiaj ntsiag to, tsis muaj suab sab dab tsi. Yog li thaum no nkawd thiaj li paub hais tias tus tuag yuav tsum yog tus yawg zaj liab, ho tus yeej yog tus zaj dawb lawm. Tab sis nkawd los kuj tsis paub xyov tus zaj dawb ntawd ho yog leej twg, ua cas ho lam los mus pab nkawd niag tshav ntuj nrig li no thiab. Ces nyob rau hnub no, Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd kuj rau siab ntso taug kev los mus txuas ntxiv rau puag nram lub nroog Vaj Zeb lawm.